soleil, les déliés du non-verbal. Ta jambe gauche entre les miennes, ton sexe chaud sur ma cuisse, jusqu'au désir à l'aube, serré, lierre en friche, chaleur infuse. Ainsi éloignés malgré moi, nous reposons, aériens, comme en Chagall et de tout temps. Car c'est nos sommeils. Les entends-tu? Les cieux du dedans. Merci. Olivier Brault. Mon nom Éric Roger. Je fais depuis plus de 15 ans Solo Vox à l'escalier et c'est un événement en collabo avec ce fameux bar ici au 552 rue Sainte-Catherine-Est. Moi, je suis là tous les derniers mercredis du mois et d'ailleurs, je vous invite le 29 juin, on fait une soirée dédiée à Dédé Fortin. Alors, ça sera à surveiller, ça, à l'escalier. C'est un 6 à 9. Vous êtes tous et toutes les bienvenus. Aujourd'hui, mes invités, en ce 8 juin, un solo vox spécial pour Gaston Miron. Mes invités sont Lucien Francaire, Winston McQuaid, Pascal Cormier, Louis Poète, que je viens de voir arriver, c'est parfait ça, Claude Hamelin et Marie-Hélène Monpetit. Et à la toute fin, il y a une formule micro ouvert open mic, si ça vous tente de faire un petit 3 minutes. C'est agréable en plein air, hein, n'est-ce pas, Olivier? L'année dernière, on a eu vraiment un bel événement. On a fait ça, il y avait le soleil et c'était merveilleux. On avait fait Leonard Cohen. On l'avait fait revivre en français. Le concept de Solo Vox, c'est ça. On fait revivre les poètes québécois. Ça nous arrive aussi de faire revivre le spoken word à la Galerie PAM, dans le coin de Saint-Henri, où on fait revivre des gens comme Lou Reed. J'ai fait Kurt Cobain, j'ai fait Jim Morrison et plusieurs autres. Et à l'escalier, on fait revivre les poètes français et les Québécois. Alors, bienvenue à tous et à toutes. On y va avec un court texte de Gaston Miron et après, on écoute nos invités. Bienvenue à tous. Ce monde a peu de réalité, je suis fait des trous noirs de l'univers. Parfois, quelquefois, en quelques lieues d'un paysage, bouge une splendeur devant soi, qui repose là, dans sa migration. Et l'amertume d'être un homme se dissipe. Répit, je le pense. Ce monde a peu de réalité. Je le pense. Les choses sont loin. Les êtres, le monde, toujours plus loin en avant, dans les régions obscures de l'âge. Mais un jour, vous marchiez près de moi parmi les autres. Vous avez tout ainsi passé votre main sous mon bras. Il y a longtemps que ce geste m'était étranger. Alors, encore une fois, trop tard, l'éternité m'était revenue, et presque en même temps le désespoir. Direz-vous jamais, Rosanna, carré la lumière de vos yeux? Quand nos regards se sont épris de côté, l'espace de traverser la rue sous la pluie à Padoue, il y a longtemps que je vous aime à Treviso. Ne vous ayant jamais vu, et du seul aujourd'hui, plus ne vous reverrez. Padoue, nos regards se sont croisés. Je le pense, ce monde a peu de réalité. Je suis fait des trous noirs de l'univers. Parfois, quelquefois, en quelques lieues d'un paysage bouge une splendeur devant soi, qui repose là, dans sa migration, et l'amertume d'être un homme se dissipe. Merci. Je vous ai lu un extrait
intitulé Padoue, qui se retrouve dans La Marche à l'amour. Ça se retrouve sur une cassette très rare, une cassette audio qui s'appelait Artalac. Alors, merci beaucoup Gaston Miron. Et vous allez entendre plusieurs poètes nous dire du Gaston Miron. Et on va entendre aussi leur poésie, très important, très important. Solo Vox se poursuit. Je vais vous parler aussi de ce fameux poète qui est Gaston Miron, brièvement, avec son parcours. On y va avec un premier invité. Je suis très content de le recevoir. On s'est connu à l'époque de Jannou Saint-Denis à la Place aux Poètes. Et c'est agréable de le voir ici. On l'écoute. On l'écoute à l'instant. Winston McQuaid, toujours à Solo Vox, Poésie Musique. Avec et Gaston Miron. D'abord bonjour. D'abord brièvement, dire toute l'admiration que j'ai pour Éric, qui tient depuis des années et à bout de bras la parole du poète. J'ai choisi 4 textes issus de L'Homme rapaillé de Gaston Miron. Je ne suis pas le seul ici à avoir été présent à l'occasion du lancement chez l'Hexagone de L'Homme rapaillé. J'ai une dédicace de Gaston et j'ai un peu gêné de vous la lire parce que ça fait... Alors je vais sauter la dédicace, mais vous dire que c'était un ami. On s'est quitté au moment où il visitait Québec régulièrement au Champ d'Auteuil. Le Champ d'Auteuil qui était un lieu culturel qui réunissait des gens. C'est juste au coin. Maintenant c'est devenu une pizzeria. C'est un peu désolant, mais quand même... Gaston était là avec d'autres poètes de Québec, dont Jean Royer, qui est aussi un bon ami, Louis Royer et d'autres. Michel Garneau venait faire son tour régulièrement aussi. C'était un lieu où on avait aussi l'occasion de voir et d'entendre du théâtre de Jean Barbeau en particulier, qui est un auteur méconnu. Quant à moi, il a écrit un grand nombre de pièces qui ont été surtout jouées dans la région de Québec. Et maintenant qu'il habite Montréal, ben, il est un peu disparu de la circulation à Québec, mais quand même, c'est un des beaux et des grands noms de notre culture à nous. J'ai choisi 4 textes. Le premier assez court, mais quand même assez convaincant. Mon bel amour. Mon bel amour navigateur, mains ouvertes sur les songes. Tu sais la carte de mon cœur, les jeux qui te prolongent. Et la lumière chantée de ton âme, qui ne devine ensemble tout le silence, les yeux poreux, ce qu'il nous faut traverser le pied secret, ce qu'il nous faut écouter, l'oreille comme un coquillage, dans quel pays du son bleu, amour et moi dans l'octave du don. Sur la jetée de la nuit, je saurai ma présence, d'un vœu à l'azur, ton mystère déchiré, d'un espace rouge-gorge. On ne peut dissocier le militant du poète, et le prochain texte l'exprime assez bien, l'octobre. L'homme de ce temps porte le visage de la flagellation, et toi, terre de Québec, mère courage, dans ta longue marche, tu es grosse de nos rêves charbonneux, douloureux, de l'innombrable épuisement des corps et des âmes. Je suis né ton fils par en haut là-bas, dans les vieilles montagnes râpées du nord. J'ai mal et peine aux morsures de naissance, cependant qu'en mes bras ma jeunesse rougeoie. Voici mes genoux que les hommes nous pardonnent, nous avons laissé humilier l'intelligence des pères, nous avons laissé la lumière du verbe s'avilir, jusqu'à la honte et au mépris de soi dans nos frères. Nous n'avons pas su lier nos racines de souffrance à la douleur universelle dans chaque homme ravalé. Je vais rejoindre les brûlants compagnons dont la lutte partage et rompt le pain du sort commun dans les sables mouvants des détresses grégaires.
nous te ferons, terre de Québec, lit des résurrections et des mille fulgurances de nos métamorphoses, de nos levains où lève le futur, de nos volontés sans concession. Les hommes entendront battre ton pouls dans l'histoire. C'est nous, ondulant dans l'automne d'octobre. C'est le bruit roux des chevreuils dans la lumière. L'avenir dégagé, l'avenir engagé. Un texte légèrement plus long, mais ô commun dérangeant. L'amour et le militant. Chaque jour, je m'enfonce dans ton corps, et le soleil vient bruire dans mes veines, mes bras enlacent ta nudité sans rivage, où je déferle, pareil à l'espace sans bord. Sur les pentes d'un combat devenu total, au milieu de la plus quotidienne obscurité, je pense à toi, tel qu'au jour de ma mort. Chaque jour, tu es ma seule voix céleste. Malgré l'érosion des peines tourmenteuses, je parviens à hisser mon courage faillible, je parviens au pays lumineux de mon être, que je t'offre avec le goût d'un cours mou. Amour, sauvage amour de mon sang dans l'ombre, mouvant visage du vent dans les broussailles, femme, il me faut aimer, femme de mon âge, comme le temps précieux et blond du sablier. Quand je te retrouve, après les camarades, le monde est agrandi de nos espoirs, de nos paroles et de nos actions prochaines dans la lutte. C'est alors que t'émouvoir que je suis enhardi, avec l'intensité des adieux désormais dénoués et de l'aube recommencée sur l'autre versant. Lorsque dans nos corps et autour, lorsque dans nos pensées emmêlées, lentement de sonde, lentement de salive solaire, jonchées de flore, caressées de bêtes brûlantes, secouées de fulgurants déplacements de galaxies, où des satellites balisent demain de plus de Dieu. Ainsi de te prendre dans le tumulte et l'immensité lucide avec effervescence, tu me hâtes en toi, consumant le manège du désir, et lors de l'incoercible rafale fabuleuse, du milieu de nous confondus sans confins se lève et nous soulève, lampant, et le fait de l'étreinte plus pressante que la fatalité noueuse et déliée, chair et verbe, espace que nous formons, largués l'un dans l'autre. Parle-moi, parle-moi de toi, parle-moi de nous. J'ai le dos large, je t'emporterai dans mes bras. J'ai compris beaucoup de choses dans cette époque. Les visages et les chagrins dans l'éloignement, la peur et l'angoisse et les périls de l'esprit. Je te parlerai de nous, de moi, des camarades, et tu m'emporteras comblé dans le don de toi. Jusque dans le bas-côté des choses, dans l'ombre la plus perdue à la frange, dans l'ordinaire rumeur de nos pas à pas, lorsque je rage butor de mauvaise foi, lorsque ton silence me cravache farouche, dans de grandes lévitations de bonheur, et dans quelques grandes déchirures, aussi sommes-nous un couple, toi s'échappant de moi s'échappant de toi. Pour à nouveau nous confondre d'attirance, ainsi nous sommes ce couple ininterrompu, tour à tour, désassemblés et réunis à jamais. Frêle, frileuse, femme qui va difficilement, son absence fait mal au creux dans ton ventre. D'un effort à l'autre et dans l'espérance diffuse, tiens debout en vie au souffle des nécessités. Diaphane, fragile femme, belle toujours d'une flamme de bougie, toi aussi tu as su, tes yeux s'effarent, l'humidité de l'ennui, ta fraîcheur qui s'écaille. Patiente amoureuse, femme qui languit de cet homme, mince, courageuse femme qui voile ton angoisse, tu oublies ces rencontres, ces liens clandestins, sont toujours toi et te mêlent à sa souffrance. Ce monde qui nous entoure, auquel ses bras se donnent, la justice est-il écrit, est l'espoir de l'homme. Il se privilégerait lui-même du mépris qu'on lui porte. Elle pense, c'est en toi qu'est ancrée ma présence. Elle pense,
C'est par elle, unanime, que je possède ma vie. Ce que la mer chante à 10 000 d'ici, la force de ton ventre, le besoin absolu de m'ériger en toi, voici que mes draps de mâle, amour, s'ébranlent pour les confondre en une seule étendue. Ce que la terre, dans l'alchimie de ses règnes, abandonne et transmue en noueuse genèse, de même j'ai l'accompli en homme concret dans l'arborescence de l'espèce humaine et le destin qui me lie à toi et aux autres. Si j'étais mort avant qu'elle te connaisse, ma vie n'aurait jamais été que fil rompu pour la mémoire et pour la trace. Je n'aurais rien su de mon corps après la mort, ni des grands fonds de la durée, rien de la tendresse au long cours de tes gestes, cette vie, notre éternité qui traverse la mort. Et je n'en finis pas d'écouter les mondes au long de tes hanches. J'ai choisi un dernier texte. Tu m'excuseras, Éric, de prendre 2 minutes de plus, mais c'est un incontournable et qui a pour titre La Corneille. Corneille manoir. Corneille qui me saoule, opaque et envoûtante, venue pour posséder ta raison, ta saison et ta descendance. Déjà l'été goûte, un soleil de mur. Déjà tu conjoins en ton vol la terre et l'espace. Au plus bas de l'air, de même qu'en sa hauteur, et dans le profond des champs et des clôtures, s'éveille dans ton appel l'intimité prochaine du grand corps brûlant de juillet. Corneille, manoir, parmi l'avril frisqui. Avec l'alcool des chaleurs nouvelles, la peau s'écarquille, et tu me rends bric-à-brac sur mon air sauvage et fou-braque, dans tous les coins et recoins de moi-même, j'ai 1000 animaux et plantes par la tête. Mon sang dans l'air remue comme une haleine. Corneille, manoir, jusqu'en ma moelle. Tu me fais prendre la femme que j'aime, du même trébuchant et même tragique croassement rauque et souverain, dans l'immémorial et le réciproque secousse des corps. Corneille, manoir. Merci, Olivier Brault. C'est comme ça que ça se passe à Solo Box, Poésie, musique. Salut, il y a Lucas qui vient de se joindre à nous. C'est bien ça. C'est agréable en plein air comme ça. Les mots se promènent et vous n'avez pas fini avec nous, croyez-moi. C'est pas terminé. On est ici jusqu'à environ 14 heures. On fait revivre l'unique, ineffable Gaston Miron. Je vous parle brièvement de ce cher Gaston. Né à Sainte-Agathe-des-Monts, Gaston Miron a dominé de sa personnalité la poésie québécoise contemporaine. Arrivé à Montréal en 1947, il fonde les éditions de l'Hexagone en 1953 avec un groupe d'amis et il publie 200 S-A-N-G-S avec Olivier Marchand, maestro. La marche à l'amour. Le vent Miron s'installe. Tu as les yeux pères des champs de rosée. Tu as des yeux d'aventure et d'années-lumière. La douceur du fond des brises au mois de mai. Ou juin, comme tu veux. Dans les accompagnements de ma vie en friche, avec cette chaleur d'oiseau à ton corps craintif. Moi, qui suis charpente et beaucoup de fardoche. Moi, je fonce à vive allure et entêté d'avenir, la tête en bas.
vent Miron. Comme un bison dans son destin, la blancheur des nénuphars s'élève jusqu'à ton cou pour la conjuration de mes Manitou maléfiques. Tu as les yeux pâles, des champs de rosée, tu as des yeux d'aventure et d'années-lumière. Moi, qui ai des yeux au ciel, et mère s'influence pour la réverbération de ta mort lointaine, avec cette tache errante de chevreuil que tu as. Tu viendras tout ensoleillé d'existence, la bouche envahie par les fraîcheurs des herbes, le corps mûri par les jardins oubliés, où tes seins sont devenus des envoûtements. Tu te lèves, tu es l'aube dans mes bras, où tu changes comme les saisons. Je te prendrai, marcheur d'un pays d'haleine, à bout de misère et à bout de démesure. Je veux te faire aimer la vie, notre vie, t'aimer fou de racines, à feuilles graves, de jour en jour à travers nuit, et gai de moellons, nos vertus silencieuses. Je finirai bien par te rencontrer quelque part, mon Dieu. Et contre tout, ce qui me rend absent et douloureux, par le mince regard qui me reste au fond du froid, j'affirme, oh mon amour, que tu existes. Je corrige notre vie. Merci. Merci d'être là pour les poètes. On continue, on y va avec une autre invitée que je reçois régulièrement aux événements SoloVox. Son nom, c'est Marie-Hélène Monpetit. Je vous parle d'elle brièvement. Marie-Hélène Monpetit, elle a écrit 3 recueils de poèmes qui ont été publiés aux éditions Triptyque. Le cœur sauvage de mon nom, Dans le tabou des arbres et 40 singes rubis. Elle dirigeait en 2009 le numéro 123 de la revue Moebius portant sur la filiation et la transmission. Elle a été la figure de proue du groupe de chansons rock Marie et ses 4 maris. Sans plus tarder, on écoute ma prochaine invitée, Marie-Hélène Monpetit, toujours à SoloVox, poésie, musique. Un spécial Gaston Miron pour vous, mes chers amis. Bonjour. Bonjour. Merci à Eric pour cette invitation. Je vais vous lire quelques extraits du livre À bout portant, dans lequel on retrouve la correspondance de Gaston Miron à Claude Effly entre 1954 et 1965. Et c'est très intéressant de lire ce livre, ces lettres, parce que elles ont été écrites avant la publication de L'Homme rapaillé, avant que Gaston Miron devienne le Gaston Miron qu'on connaît et qu'on admire. Et on peut partager et comprendre les difficultés qu'il a rencontrées en cours sur son chemin de vie, comme on dit. Alors voilà. Montréal, le 1er décembre 1954. Cher et très grand Claude, c'est Gaston Miron qui écrit. On a toujours l'air de se lamenter. Pourtant, le plus souvent, on ne fait que brosser le tableau de la situation, strictement. C'est de la revendication et non du pleurnichage. Je me demande à moi-même ce que je deviens. Du 15 novembre au 30, 15 jours de famine. Comme l'homme est réductible. Oui, mon vieux. Je n'avais qu'une seule idée en tête, me trouver quelques 50 cents pour pouvoir manger durant la journée. Et ça va continuer tout décembre. Il faut me croire, j'ai pas d'autre chose à penser qu'à manger. Du lever au coucher, il n'y a plus rien à croire, la seule barre de la faim, la mémoire de la faim. J'ai tellement souffert de ce côté-là durant mes 10 dernières années que la seule pensée de la faim me jette hors d'usage. Je suis désemparé, il n'y a rien à faire. J'ai rien écrit depuis septembre. Impossibilité totale d'écrire quoi que ce soit dans ces limites où l'homme lutte
Dans l'urgence et l'immédiat, amène la terre pour ne pas périr. Simple besoin de conservation. J'ai besoin de toute ma vision rien que pour ça. Je crois donc pas avoir de texte pour février. Ça me dégoûte à jamais de toute activité de l'esprit. Il serait si simple de devenir une pierre, un mur. J'aurais... Oui, merci. Merci pour lui. Je continue. Rimbaud disait à peu près ceci. Je sais plus parler. Cette assertion se vérifie chaque jour à mon sujet. Et pour tous ceux qui ont tenté une expérience du verbe ici, l'effort inouï, inimaginable que nous avons dû fournir pour nous mettre au monde, cela nous a tout pompé jusqu'à notre ombre. J'aurai 30 ans bientôt. Ma lutte est encore celle du brin d'herbe qui veut pas mourir et tout occupé à cette tâche. Je suis seule, comme au sein d'une maladie. Si seulement je pouvais avoir un peu d'affection. Aucune femme n'a encore voulu de moi. Je suis mal foutue avec mon visage ingrat. J'en suis réduit à la séance de bordel. Merde. Ne remarque pas trop ma syntaxe. Tu sais, je suis l'écrivain de langue française qui écrit le plus mal en sa langue aujourd'hui. Mal, avoir mal, être mal, mais vivant. Gaston Miron. Merci, Gaston Miron. Merci à toi. Pareil, ma chère Marie-Hélène Monpetit, merci beaucoup. Le Grand Miron est parmi nous. La poésie est là, bien vivante. Et c'est pas terminé. On y va avec un court texte de Gaston. Et après, on écoute mes invités, Pascal Cormier et Louis Poète. Et vous, chers amis, mes chers amis, qui en avez profité pour vous inscrire lors du micro ouvert Open Mic que j'ai mis sur la page événements sur Vox. On va vous entendre un peu plus tard. Il est triste et pêle-mêle, dans les étoiles tombées, livides, muets, nulle part et effaré, vaste fantôme. Il est ce pays seul avec lui-même, et neige, et roc. Un pays que jamais ne rejoint le soleil natal. En lui, beau corps s'enfouit, un sommeil désaltérant. Pareil à l'eau, dans la soif vacante et gravillée. Merci. Ce cher Gaston Briscoe. Il organise de nombreux récitals de poésie avec Jean-Guy Pilon, un poète méconnu, très important. Et en 1957, la première rencontre des poètes, ancêtre de la rencontre des écrivains. Un séjour à Paris en 1959, à 61 environ, lui permet d'étudier les techniques de l'édition et de rencontrer de nombreux écrivains français. À son retour, il milite au Rassemblement pour l'indépendance nationale et dans le mouvement Québec français, tout en demeurant actif sur la scène poétique et à l'Hexagone. Nous n'irons plus mourir de langueur. À des milles de distance dans nos rêves bourrasques, des filets de sang dans la soif craquelée de nos lèvres, les épaules baignées de vols de mouettes. Non, j'irai te chercher, nous vivrons sur la terre. Ta détresse n'est pas incurable, qui fait de moi une épave de dérision, un ballon d'indécence, un pitre aux larmes d'étincelles et de lésions profondes. Frappe l'air et le feu de mes soifs. Coule-moi dans tes mains de ciel de soie, la tête la première pour ne plus revenir, si ce n'est pour remonter debout à ton flanc. Non, j'irai te chercher. Nous vivrons sur la terre. Merci.
Merci de rester jusqu'à la fin comme ça. C'est pas terminé. On va maintenant avec une invitée, une assidue des soirées Solo Vox que je donne à l'escalier depuis plus de 15 ans. Son nom, c'est Pascal Cormier. On l'écoute toujours à Solo Vox pour Easy Music. Après-midi dédié à Gaston Miron. Merci. On va essayer de repartir au ventre. Moi, ça devrait aller. Moi aussi. Jeune fille, plus belle que toutes nos légendes, de retour à la maison que protègent les mers, secrète et enjouée parmi les êtres de l'être. Elle aimait bien celui qui cache son visage. Sur mon corps, il ne reste que bruine d'amour. Au loin, les songes se rassemblent à sa taille. Pour les bouquets d'eau de ses yeux trop beaux, les yeux qu'elle a lui font trop mal à l'âme. Jeune fille, plus perdue que toute la neige, les ans s'encordent sur mes longueurs de solitude. Et toujours, à l'orée de la distance lointaine, tes mille essaims de sourire encore m'escortent. J'en parle à cause d'un village de montagne, d'où s'envolent des rubans de route fragiles. Toi et moi, nous y fûmes plusieurs fois la vie, avec les bonheurs qui d'habitude arrivent. Je parle de ces choses qui nous furent volées, mais les voudra la mort plus que l'ombre légère. Nous serons tous deux allongés comme un couple, enviés heureux, dans la mémoire de mes poèmes. Gaston Miron. Merci. Alors j'ai choisi quelques courts textes. Je me suis dit que la meilleure façon de rendre hommage à ce grand poète amoureux, c'était de vous lire des poèmes qui parlent d'amour. Heureusement que je l'ai marqué. Alors de mon premier recueil, Amoureuse. Je suis amoureuse d'une étoile. Je me sens aspirée d'elle. Quand je la vois, mon corps est tiré de son lourd sommeil. Ma poitrine se soulève, tout mon sang bouillonne, mon souffle s'affole, mon ventre crie. Je l'aime immensément, éperdument, mais elle ne me voit pas. Du haut de l'espace infini, les étoiles ne voient jamais les mortels qui les aiment. Je reste là des nuits entières, couché sur la terre, offerte. Pourtant, ce n'est pas en vain que mes bras se tendent, que ma chair palpite, que je suis parcouru d'ondes magnétiques. Non, ce n'est pas en vain que je me donne à son regard aveugle, dans toute ma nudité d'amoureuse dérisoire. Par-delà les années-lumière, sa chaleur me traverse. Je ne fais plus le compte de tout ce qu'elle éveille, ce qui s'imprime dans mon corps, dans mon sexe. Elle rallume en moi l'étincelle. Merci. Un inédit qui sera dans mon prochain recueil, qui va paraître à l'automne. Jumelles cosmiques. Je ne veux laisser passer un seul jour sans te dire que je t'aime. Car l'amour est si grand et le temps est si court. Quand la mort nous aura séparés, nous aurons toute l'éternité pour guetter l'écho de nos rires.
Ta voix remplira l'univers. Tes yeux embraseront les ténèbres. Nos âmes, tels deux chats qui ronronnent, se moqueront bien de notre absence. Pelotonnées l'une contre l'autre, elles habiteront d'autres matins. Mais je ne verrai plus ton visage. Il fera froid dans tous mes os. Nos plaisirs seront évaporés. Je serai lourde des je t'aime que je ne t'aurai pas encore dit. Je ne gaspillerai plus un matin sans m'imprégner de ta tendresse pour me tenir chaud quand il fera nuit. Merci. Alors ma fille est avec moi aujourd'hui, exceptionnellement. Donc je vais vous quitter avec un poème que je lui ai dédié il y a quelques années. Il y a très exactement, en fait, c'était en 2012, tout juste à l'aube d'un printemps qui n'a pas fini de nous marquer. Le printemps va venir. Le printemps va pleuvoir en gouttes de feu. Les océans vont se mettre debout. Mon cœur, quand nous emportera la vague immense, je veux tenir ta main comme au matin du monde. Nous n'aurons pas eu le temps de guérir. Nous porterons bravement nos blessures, étendard flamboyant de nos défaites, comme autant de défis au silence. Nous franchirons des ponts sans balustrade, au-dessus de nos propres abîmes, agrippés l'une à l'autre pour qu'y tombent nos chaînes. Le printemps qui vient ne sera pas paisible. Il saccagera la blancheur. Nos voix ne seront plus qu'un souffle dans le mugissement des flots qui se dévonent. La terre va secouer sa torpeur, grand chien qui s'ébroue après l'orage. Peut-être irons-nous éclabousser le ciel par giclement de trombes humaines. Peut-être verrons-nous s'ouvrir des brèches dans nos murs accapareurs de lumière. Nous serons délivrés de nos tombeaux de glace. Dans une débâcle éperdue, tant de vie jaillira d'un seul coup, tant de vie, trésor, qu'elle nous tuera peut-être. Vienne la saison des matins qui hurlent. Un souffle nettoiera le monde de ses miasmes. Je resterai debout, tel un pilier, pour que tu te retiennes à mon amour. Merci. Toujours agréable de t'entendre, Pascal. On poursuit, malgré ce vent, mais on installe le vent Miron. Parlons d'indépendance un petit peu. Vive le Québec libre. Libre. Poème de séparation 1. La souffrance a les yeux vides du fer blanc. Elle ravage en dessous le feu de terre noire. La souffrance, la pas belle et qui déforme, est dans l'âme un essaim de la mort de l'âme. Ma rose stellaire, rose bouée, rose, ma rose éternité, ma caille de tendresse, mon allant d'espérance, mon premier amour au sein de pommiers en fleurs, dans la chaleur de midi violente, Comme aujourd'hui, quand me quitte cette fille, chaque fois, j'ai saigné dur à n'en pas tarir par les sources et les nœuds qui m'enchevêtrent. Je ne suis plus qu'un homme descendu à sa bouche, chagrin. Et pluies couronnent ma tête à garde, et tandis que l'oiseau s'émiette dans la pierre, les fleurs avancées du monde agonisent le froid, et le fleuve remonte seul, debout dans ses vents. Ma rose stellaire, rose bouée, rose, rose éternité,
ma caille de tendresse, mon allant d'espérance, mon premier amour au sein de pommiers en fleurs, dans la chaleur de midi, midi violent. Merci. Ce cher Gaston, L'homme rapaillé, paru en 1970 aux presses de l'Université de Montréal et rassemblant une œuvre poétique en gestation depuis plus de 20 ans et un livre inégalé par son impact et sa diffusion dans toute la poésie québécoise. Couronné par de nombreuses distinctions au Québec, le livre reçoit le prix Guillaume Apollinaire, peu après sa publication en France en 1981 chez François Maspero. Il sera traduit en plusieurs langues, tout en remaniant sans cesse son maître livre en vue d'une nouvelle édition québécoise que vous pouvez retrouver chez Typo 1994. Miron fait de nombreux voyages à l'étranger où il ne cesse de présenter le Québec, sa lutte d'affirmation nationale et sa littérature. Voici un court texte de Gaston. Et on vous écoute, mes chers amis. Tu es mon amour, ma clameur, mon bramement. Tu es mon amour, ma ceinture fléchée d'univers, ma danse carrée des quatre coins d'horizon, le rouet des écheveaux de mon espoir. Tu es mes réconciliations batailleuses, mon murmure de jour à mes cils d'abeilles, mon eau bleue de fenêtre dans les hauts vols de buildings. Mon amour de fontaines de haies, de ronds-points de fleurs, tu es ma chance ouverte et mon encerclement. À cause de toi, mon courage est un sapin toujours vert. Et j'ai du chien dent d'achigan plein l'art. Merci de rester jusqu'à la fin comme ça, malgré cette température qui n'est pas très clémente, mais on est là pour que les mots voyagent, se promènent sur la rue Sainte-Catherine, un peu partout. Alors merci d'écouter les mots des poètes. On y va, on continue avec mon prochain invité, Louis Poète, qui fait beaucoup parler de lui ces temps-ci. Écoutez-le bien, ça vaut vraiment la peine. Louis Poète, on l'écoute toujours à Solovox Poésie Musique. Une grosse main d'applaudissements pour Éric. Écoutez, on s'est connus au début des années 2000, toujours à Solovox, et il tient ça comme un chef. Merci Éric. Miron, ben, quel incontournable, quel homme battant, un grand battant, une puissance de la poésie. Comme beaucoup de poètes, beaucoup de gens sensibles, moi aussi, je porte à gauche, donc je vous ai choisi un petit poème qui s'appelle Damned Canuck. Nous sommes nombreux, silencieux, raboteux, rabotés dans les brouillards de chagrin cru. À la peine à piquer du nez dans la souche des misères. Un feu de mangeoire aux tripes. Et la tête, bon Dieu, nous, la tête, un peu perdue pour reprendre nos deux mains. Oh, nous pris de gel et d'extrême lassitude. La vie se consume dans la fatigue sans issue. La vie en sourdine et qui aime sa complainte. Aux yeux d'angoisse travestis de confiance naïve. À la rétine d'eau pure dans la montagne natale. La vie toujours à l'orée de l'air.
toujours à la ligne de flottaison de la conscience. Au monde, la poignée de porte arrachée. Ah, sonnez, crevez, sonnaille de vos entrailles, riez et sabrez à la coupe de vos privilèges, grands hommes, classe écran qui avait fait de moi le sous-homme, la grimace souffrante du Cro-Magnon, l'homme du cheap way, l'homme du cheap work, le damned Canuck. Seulement les genoux, seulement le ressaut pour dire. Alors, dans la même lignée, un slam que j'ai intitulé Wake Up Call. Wake Up Call. T'es en prison, t'as été en prison toute ta vie. Quelque part, prisonnier de ta cage thoracique. Sick. Les jours cycliques te foulent et te parcourent. Cours. Tu cours après ton souffle. Sans le sou. Bien soumis sous le joug joli de la machine. Chine. Qui t'échange de l'air contre tes jours à l'usine. Oh, merci, à la merci de l'écho de l'économie. Oh, please have mercy on me. Wake up call. Toi, tu t'en fous. Tant que t'as ta bouse, que t'as ta douce, puis ton petit trou, que tu peux te mettre à tous les jours après 3-4 petits mots d'amour, 3-4 petits coups. Mon bébé, je te fous. Ben sûr, on est tous pareils. Chacun peut pas s'occuper de changer le soleil. Si seul. Si seulement t'avais l'argent pour l'ensoleillement, partir sur des ailes de plastique. Oh, la vie sur Visa. La vida es bella. Placer, centrer, concentrer ton bonheur sur 2 semaines par année, puis après ça, le payer, ton bonheur. Te lever de bonne heure jusqu'à ce que tu meurs d'une tumeur à l'humeur dans la prison des 40 heures. Ok, tu soupires, c'est une soupape. Le pied pris dans l'empire des banques et leurs sbires. Rat back, it's a fact, ils ont fait un pacte. Corporation nous rationne, nous braque, Simonac, nous frappe à coups de matraque. Nous lance des ratios, payent pas d'impôts, font des profits paradisiaques. Nous mettent à genoux, nous disent à nous de les payer. Intérêt sur intérêt. Intéressé. Couché, chien, couché. Wake up call, t'es prisonnier en cage. Ton cœur est pris dans des rouages. Ne reste pas surpris, ne reste pas sage, te reste ta rage, rué dans les branchages, des poings qui frappent ta cage, qui ouvrent les coins, qui loussent les joints. Ton cœur qui craque, sa carapace le dégoupiller comme une grenade, devenir danger, changer. Boum! Reste debout, ton sang qui bout. Arrête de prendre les coups, sur coup. Boum! Arrête de dire que tu y peux rien, quand tu y peux tout. Explose, expose-les, ose. T'auras des échymoses, mais ta vie aura servi à quelque chose. On l'applaudit encore une fois. Hey, bon choix de texte, cher Louis. Pour Gaston. Voici un extrait du recueil Un paradis dans le néant. Voici pour vous l'art de s'abandonner. You miss me, darling. Miss me. I'm not a damn Canuck. No. S'enivrer, sans arrière-goût, brutaliser la bête qui sommeille en nous.
Laissez l'âme suspecte du crime passionnel pour tolérer une certaine tendresse égocentrique. Violer une foule pour se sentir moins isolé. L'extérieur est psychiatrisé par l'intérieur psychique. L'être se dévoue au dévoilement de sa folie aléatoire. Autour du cou, I'm not a damn Canuck. Autour du cou. L'art de s'abandonner, Gaston. Tu l'as connu, cet art. J'accuserai la vie de m'avoir tué dès ma naissance. À la fin de ma vie, je porterai finalement plainte aux criminels. Les violeurs d'âme se sont emparés du corps nu de David pour que la chair ne cache aucun mystère. La haine dans ce monde lugubre révèle désormais une monotonie empoisonnée. Le liquide dans mon cerveau nourrit les druides cancérigènes. Il nous pousse à faire l'amour avec la mort. Nous jouissions d'un abus cérébral, la folie égarée dans les gros nuages de mon cerveau s'empare de la schizophrénie surréaliste de mes gestes. La mort ressuscite, elle perd son air. Elle perd son air, la mort devient le mot. La mort perd son air pour devenir le mot suspendu à tes lèvres. Quand je marche à côté des enfants, j'ai peur qu'ils me lancent des pierres. Nous obtiendrons le silence comme arrêt de mort. Nous jouissions d'un abus cérébral. Gaston! Tu connais l'art de s'abandonner, n'est-ce pas? Car la mort perd son air et devient le mot égaré. Dans les nuages, les gros nuages de mon cerveau. L'art de s'abandonner. Devant Miron. Merci. De mon complice, mon acolyte, et non mon alcoolique. Olivier Gros. Merci. Et pour terminer, cher garçon, on va terminer, il nous reste encore le micro ouvert open mic. Je viens de vous lire un extrait du recueil Un paradis dans le néant. Il me reste une copie, si ça vous intéresse, vous venez me voir. Gaston. Depuis sa mort, son œuvre a fait l'objet de plusieurs hommages et colloques. La parution des poèmes éparses, de ses écrits en prose, un long chemin et de divers textes inédits, sous la direction de Marie-André Baudet, élargit les frontières de cette œuvre de moins en moins limitée à un livre unique. Si vous ne connaissez pas Gaston Miron, je vous invite à le découvrir. Merci, Gaston Miron. On y va maintenant dans la formule micro ouvert open mic. Je fais ça depuis plus de 15 ans. C'est un micro ouvert, mais ça m'aide beaucoup, hein, parce que je découvre des découvertes
que je peux par la suite inclure dans mes dites programmations. Et si ça vous tente de venir à Solo Vox, je vous invite. J'aimerais ça en profiter pour remercier l'Escalier qui me donne l'opportunité de faire vivre les mots ici même au Jardin Gamelin. On remercie les gens du Jardin Gamelin et l'Escalier en face au 552 204. Merci. Merci beaucoup. On va avec cette formule micro ouvert que vous pouvez découvrir le 29 juin. Parce que le 29, on va faire une soirée dédiée à l'unique Dédé Fortin. Un 6 à 9 pour vous. Et je promène un peu partout mes événements. Alors, je vous invite à me surveiller. Mon nom, c'est Éric Roger. Vous pouvez m'envoyer une invitation sur Facebook et je vais vous envoyer les événements, les pages événements de ces événements poétiques. On va avec ma première invitée pour ce micro ouvert open mic. Son nom, c'est Jocelyne Langlois. On l'écoute, le micro ouvert open mic. Bonjour tout le monde. J'adore mon Québec chaud et frais. Un tout petit poème de 6 lignes que je viens d'écrire et puis ensuite je vais enchaîner avec Fantôme aux lunettes, un peu dans l'esprit revendicateur de Gaston Miron. Par pure coïncidence, le 31 mai, un vent mauvais soufflait dans mon dos, plié en deux comme un roseau, rien ni personne n'a eu ma peau. Qu'il vente, qu'il pleuve, tout pareil, je deviens roseau merveille, pencherai toujours vers le soleil. C'est la suite de la confrérie des poètes retrouvés, Fantôme aux lunettes. Sorcière pratiquant la magie blanche, des mystères insondables, j'entends vos pensées, je lis dans vos cœurs. Vos vérités vous appartiennent. Vous avez le droit de vivre dans le mensonge de vos croyances. Vous avez le droit de vous enfermer dans votre tour d'ivoire, de consacrer vos vies à de futiles plans de vengeance, à perpétuer l'ignorance crasse, pire que celle de la populace, en refusant de croire au pouvoir de l'amour et du pardon. Les exclus vivant ce karma collectif ont compris ce précepte. Mais vous restez accrochés au passé puisque vous semblez préférer porter des lunettes roses, entretenant vos illusions, plutôt que de recourir au scalpel douloureux, celui des vainqueurs, celui de la guérison. D'ailleurs, une guillotine vous attend, après des siècles d'abandon, celle-là même que vous avez ressuscitée en sa forme moderne, virtuelle. Son coup près se retourne maintenant contre vous pour cause de haute trahison envers la confrérie des poètes retrouvés. Seuls les fantômes ignorent qu'ils ont déjà perdu la tête et le cœur et l'âme du poète. Pendant que le reste de la confrérie s'exprime en toute liberté, égalité et fraternité, vous vivez, boulets accrochés à vos pieds, des fantômes, naturellement. Combien de vies encore vous faudra-t-il pour transformer vos égos démesurés en chaleur humaine, tolérance et humanité? Je plane au-dessus de vos agressivités passives dans l'inatteignable bonheur sur mon balai magique. Je soutire les maléfices de cette secte poétique et cache le tout sous le paillasson du perron, exorcisant le tout
d'un coup de talon. Poussière, vous retournerez en poussière, sauf si vous demandiez pardon. J'en doute fort, mais si jamais, vous l'obtiendriez. Merci. Oui. Merci à toi, Jocelyne Langlois. On continue ce segment micro ouvert open mic. Il nous reste quelques invités. On y va cette fois-ci avec un assidu des soirées sur Box. Son nom c'est Jean-Luc Proux. On l'écoute, micro ouvert open mic sur Box. C'est la chaise à Gaston, ça? Gaston Miron? Go, go! Je ne veux pas voir toutes ces chaises vides comme des absences, mais comme des présences à venir. Je veux être dans cet avenir. Et pour rappeler le mot de M. McQuaid par rapport à Éric Roger, peut-être Gaston Biron le dirait-il ainsi concernant le support qu'il a. Au Québec, ce n'est pas l'art que l'on aime, mais le bénévolat. Je suis venu ici pour être poète. Je suis Gaston Miron. En cet après-midi m'en fait une raison. Habituez-vous à moi. Je suis langues et paroles, orgueil et joie. Hommes et femmes rapaillés, je suis à naître, ensemble, nombreux. Laisse béton, je suis arrivé à me tenir droit debout, par-delà ruines, défaites et faillites, hors du gouffre des désaveux. Je suis venu ici pour y lire 1000 poèmes en poche, 1000 vers ardents entre les mains, avec ma soif dedans, dévorante, à force d'âme m'incendiant le visage. 1000 recueils en mémoire, jamais écrits, à me donner un souffle, une terre d'envol. Je suis venu ici pour vous y voir, croire au somptueux. Et j'avance vers vous, je ne vous crains plus, doutes et orages. Encore la voix du Verbe s'ébroue en moi, les mots repèrent les fautes, les démasquent, les réparent, fêlures et chutes. Est juste ici ce qui est dit, ce qui lave, ce qui trache, ce qui slame. Je suis qui revient, j'écris la marche hardie, corps sûr, inébranlable. Où étais-je à me perdre, trop occupé à n'aller nulle part, fugitif en déroute? Où allaient mes pas affolés, me cherchant ailleurs, trop occupé à errer, à se traîner jusqu'à leur tombeau? Je suis venu ici pour y être en avenir. La poésie n'aura pas à rougir de moi. Elle s'est faite en mon absence, dans ma maison d'une longue patience, ne m'en donnant aucune preuve, mais soufflant tout, âme, corps, cœur, esprit. Elle s'est faite imminente, inaliénable, grande, urgente, prête à fouler les verbes inhospitaliers, à les défier, à les ronger jusqu'aux coutures. Elle s'est faite ainsi, avec un cri fou, sourd, retentissant, du partout du monde, sans effroi, du fin fond des restes des âges broyés, en leur corvée d'obscurité, en leur lumière. Je suis venu ici pour y être le génie. J'y suis arrivé à me jeter hors de moi, lisant une parole superbe ici, affranchie du poids des rages,
des dictats, des prix littéraires en solde. Insoumise, écrite avec le temps, révélée, lyrique, raqueuse routine, mesure parfaite à déposer, nul doute, visionnaire, sur le compte du poème. Je suis venu ici pour m'y immortaliser, prendre large mon humanité et toucher sa grâce brûlante et froide. Habituez-vous à moi, poète sûr de moi. Je n'aurai plus qu'à exister sous un autre nom. Corps rêvé, corps digne, soudain, famille. Bravo! Bravo! Toujours intéressant d'entendre Jean-Luc Brou. Merci beaucoup. On continue cette fois-ci avec Luca Markov. On l'écoute. Toujours à Solo Box, poésie, musique, segment micro ouvert, open mic. Vraiment agréable que les mots se propagent ici. Avec le vent qu'il y a, ils vont se propager pas mal. Bonjour. On allait dire bonsoir. Actuellement, c'est là que ça se passe maintenant. Gaston Miron, je ne l'ai pas politisé dans ce temps-là. Je sais que c'est un grand poète québécois. Je sais quand je sors du métro Mont-Royal et que je vois son poème qui est écrit là, que je ne me rappelle pas par cœur. Mais je sais qu'il y a une belle écriture très simple qui ne se prend pas pour un autre. Il ne pousse pas plus haut que l'orifice du bon monde qui aimait le monde ordinaire. T'sais. C'est ça que j'ai vu juste avec le poème qui est écrit là, au métro Mont-Royal. Ça se lève de bonheur, ces gens-là. Je me rappelle plus du reste. Anyway. Celui-là s'intitule Col Mao. Multinationale de Tartuffe, cravaté de noir, manufacture de costumes gris. Les enfants sont décrits. Col blanc, col bleu, cône orange. La paix combat le vert et le riz jaune, Red Alert. Pour que l'azur soit plus blanc que blanc, encore plus bleu, plus parfait que toutes les couleurs. J'ai le yin qui chambranle, j'ai le yang qui se branle. D'un seul jet, l'arc-en-ciel éjacule l'ignorance. Mécanique poétique. Hey, vous me regardez déjà. De nos jours, quand tu parles à une personne, tu parles à 10 000 personnes. Des fois, ça brûle comme un couteau dans le dos quand j'écris tout ça. Quand ma plume, mon imagination, mes fidèles compagnons tirent leur révérence sans soleil de nuit, la poésie me déserte. La poésie me déserte. J'en suis cocu. Elle va baiser des mots partout ailleurs, m'oubliant, ne laissant aucune trace de sang d'encre. Maintenant, vous savez que les amis font les pires ennemis. De cruelle tendresse. Merci. On continue cette fois-ci avec Vangolais. Vangolais. On t'écoute. Micro ouvert, open mic. Solo Vox. Applaudissez. Bonjour. Je vais vous lire des extraits d'un collectif qu'on a fait dernièrement. C'est Errer là-dessus. Et puis, justement, mon ami Lucas est dans le collectif. Un beau petit livre. C'est quelques-uns de mes poèmes propres. Ça commence comme ça.
de Québécois errants, meilleur avant, beaucoup mieux après, incinérés, enterrés, ou chiés partout, l'instant, vitesse, lumière, en molécules invisibles, transforme les formes, la vue regarde ce que la vie peut être. Seul matin, ça craque, ça flingue, pas en silence, ça griche. Les ombres bougent, combien de temps? Un caribou chou, plus fort, fort, Jensen, le gros, Gandhi en hostie, Pipi, il est mort, reste à vivre, Gandhi grandit, main droite, main gauche, hey, ton film, va-tu finir? Ma paye pleine, oublie ça, 2 pages, je lis pas, même pas, reste en ville. Liberté, sans contrainte, basée sur mes assises, je suis libre entre le sol et la terre. Je suis pris de ma liberté emprisonnée, résidu de reste, je me détache. Ma créative forme l'odeur d'un chemin. Là, bon sang bon. Bon, puis tant pis. Au nord, ton père et ta mère détestent ces égoïstes de famille. Cette mort en héritage, ils te l'ont donné comme un cadeau donné. Bientôt devient dette, oubliant ce qu'ils te doivent. Ton plaisir d'enfant, leur excuse de jeunesse, te mettre au monde pour te battre, fait partie de leur composition. L'ordre de recevoir la vie, celle de cet effrayant amour qui nous tuera en ombre, dans l'errance d'un bonheur menteur. L'irresponsable caresse, s'il est, ton cœur est ignorance, de tes enfants aucun n'a eu la chance d'un bonheur, si ce n'est que le tien, l'égoïste féminin, faiblesse au masculin, et les enfants pour ça, mourir dans l'impossible paix. On y va, on continue. Cette fois-ci, avec Isabelle Deshôtels. On l'écoute. Micro ouvert, open mic, Solo Vox. Ces 2 textes écrits en novembre. Bataille. Des États au combat, un tas de résolutions. Solutionner mes problèmes, intervenir en détail. Je perds les réponses, force et émotion. Les pieds serrés, les poings levés, je vois la faille. Coup bas et tête en l'air vient la dévotion. Tricoter le fil des pensées, le feu et l'eau en braille. Battu par le temps, fouetté par l'érosion, je riposte doucement quand le divin déraille. Devant et derrière, un présent de consommation. Le deuxième, c'est langue. Sonores diverses, oui perçues, s'allier à elle, se fondre dans les axes muets. La mort disperse, puis émue, délier les ailes de la liberté d'un long filet. Encore la verse, suis confus, collier de pelle au cou de plaie. L'effort verse, nuit rebut, palier à l'ivresse, la parole se tait. Isabelle Deshôtels. Voici Compagnon des Amériques. Ah!
de toutes les eaux du monde. Nous avons faim de toutes les terres du monde. Quand la liberté est criée de débris d'embâcle, nos feux de position s'allument vers le large. L'aïeul prière à nos doigts défaillantes. La pauvreté luisant comme des fers à nos chevilles. Compagnons des Amériques, mais cargue-moi dans ton pays, cargue-moi et marche au rang le cœur, que tes écorces tendres marche à l'arête, que tes dures plaies d'érosion marche à tes pas réveillés des sommeils d'ornières, et marche à ta force épissure des bras à ton sol, mais chante, chante, plus haut, l'amour en moi, chante, chante plus haut, je me ferai passion de ta face, je me ferai porteur de ton espérance, veilleur, guetteur, coureur à l'heure de ton avènement, un homme de ton réquisitoire, un homme de ta patience raboteuse et varlopeuse, compagnon des Amériques, un homme de ta commisération infinie, l'homme astériel et l'homme artériel de tes gigs, dans le poitrail effervescent de tes poudreries, dans la grande artillerie de tes couleurs d'automne, compagnon des Amériques, un homme de ta commisération infinie, l'homme artériel de tes gigs, dans l'accord comète de tes plaintes, dans l'artésienne vigueur de tes villes, devant toutes les litanies de chats huants qui huent dans la lune, devant toutes les compromissions en peau de vision, devant les héros de la bonne conscience, les émancipés malingres, les insectes des belles manières, devant tous les commandeurs de ton exploitation, de ta chair à pavé, de ta sueur à gage, mais donne la main à toutes les rencontres. Pays, toi qui apparais par tous les chemins défoncés de ton histoire, aux hommes debout dans l'horizon de la justice qui te salue, mon frère, salut à toi, ma sœur, territoire de ma poésie, salut les hommes et les femmes, des pères et mères de l'aventure, compagnons des Amériques, Québec, ma terre amère, ma terre à mort. Merci. Gaston Miron. Merci beaucoup. Les mots se sont propagés ici et c'est ça l'important. Si vous voulez voir qu'est-ce que je fais, on vous donne rendez-vous le 29 juin, ici même, tout près, devant ici, là, au 552 rue Sainte-Catherine. Merci à mon paysagiste sonore, Olivier Gros, de Barockman, et tous mes invités qui se sont manifestés aujourd'hui. Merci aux gens qui sont venus pour le micro ouvert Open Mic. On se retrouve le 29 juin, un 6 à 9 pour Dédé Fortin. Salut, ciao, et vive la poésie à Montréal.